Lima ya? 55 isinya. Iya, 5 Pak. Iya, aku cari telur. Bisa diborong apa? Iya. Diborong galgal. Kira stoknya masih ada. Iya, 5. Sekarang jadi masih ada. 5 biji. Siapa? Ini lagi Wisnu. cepat habis. Iya banget ah. Ini dari pasar. Sama ini dua enggak? Main dua dikit. Pak, Ibu ada mau enggak? Ini dulu ini sama kawan-kawan. Jauh. Mudik. Tanjak mudik. Sudah makan pokoknya tedok garok. Yang ikut dia ini juga katanya kakek yang tedok.